Hello, nabonun, jingkah pha kahin ti min hi. Tu chunga, ipu inao ahilou le, Pi Nemcha Kipgen in Deputy CM ahin tuna chunga hi numei chapang ahilou le tehse upa koimacha hi alunglhai um behseh, lunglhai um pon na. Hibanga hi eiho hi, ingol ding nong katahsan pon. Hibanga hi eiho hi, ngol le lut a hinkho iman diu jong katahsan pon. Tabang chan geiya min hibang eipohnat peh a na Deputy CM pu a pon ahi, upa hi lang chapang hijongle koimacha hi nachunga hi lungdam lou. Chuban le nanong nan sapset nalai hin mi sapsetna um di tijat um pen an, um pen hin. Hinla nangin, mi sapsetna um mong chun tijat pon nangman, tua, napanmun hi nangin, gam le nam sangin nangailu e kiti chu kicheh tah mun, kicheh tah mu thei hi nangin sum nangailu in, nam mite teni tabang genthei tu ham ti nangin gelkhohna jong nanei pon, chuban le ngaikhohna jong nanei pon. Nam mite thichai jongle keima kapanmun hi katuh pou le kalung oi hi jenge ti, tia hi um jeng hi in, chu igel a le pohnat um tah hi in, imaban ni hi ipi hi iti diu hitam, imaban hi ipi iti che diu hitam. Ahilou imaban hi, ta hi kinot lha jeng hitam, bing jeng hitam na. Thilong, itabanga chalbe ding ham, chalbe lou ding ham, koimachan kisei thei talou hin. Chu hi, igel a le pohnat um mama jeng in, miten eimusit dan hi, Meitei ten, nop pal houna einei u hitan na. Chu hi jachat um tah thil hitai, chu jachat theilou kiti chu mi mong ahipon. Tabanga hin min eiho thei u hi, napohnat lou u ham kati hi na. Kei vang chu, Facebook ga lut jongle chu Meitei hon eihouna ho khu, kaga gel a le kathang la tom in, ahinla bolthei imacha kanei pon. Bolthei kinei henlang le vang chu, bol jong kabol mai thei hin, hinla bolthei imacha kanei pon chu, inam sung hi, dam ding malah in, tua hi, inam sung hi dam malah a lah a, tua hi itabang hung soh ding ham, imasang u hi abing hut jeng in na. Hitabang ho hi hoitah in kigelna nei leu hen pha ding hin, hinla eiho hin, inampi sangin isum ngailu jouvin, chuban le ipanmun ingailu jouvin, inampi ten itabang in genthei thu henlang, itabang in nat le sat thu henlang, thi jongle imacha kho hi isah lou uvin. Pathen houte dinga vang chu kilom lou tah hi in na, min eigaosap nalai uvin. Nang, miten nagaosap ho hi hoitah in ve le chun, pengthahna khamset ahitan na. Tabang chan geiya hi min, eiho ta, tabang chan geiya min eiho ta, napanmun, nalo got tete jong hi, langkhat a igel a le, vangphatna jong atohkai tapon. Vangphatna jong atohkai pon, chuban le, damna jong atohkai tapon na. Hijeh a chu, tabang ho hi, hihen lang ho, napanmun hi lelha thei jeng le chun, nam mipite hin kidei hinla. Chu nang le Pathen kikah hin tin, nangin pha nasah dan dan in um in lang hin, hijongle, nangman chi, Deputy CM tu mana chu keiho, ka movement u chu, tang ding hi deh pon, chuban le ka movement bol u chu, lhasam ding hi deh pon, mipi ten kabol thei dan dan a kakibol kit diu hin tin, lamkai kiti, lamkai bu len khat nahi in nang jong, ahinla, nangin, namite, lhisona hi khatcha nangaipi lou, ti hi kichehsel in kimu in na, nang hin, hoitah hi, ima hi nagel pon nangin, nagel thupi pen chu sum hi nagel thupi pen hi jeh chun, nanga dingin vang, ijat kisei jongle, ijat in sei jongleng, pon an kani sei jongleng, Pakai na lou din, thil jouse akichai ahitan, tua hi itobang, dinmun idin diu ham ti koi ken jong kasei thei pon, lamkai lang hon jong asei thei pon, mi hi apon alou behseh hi kium lou, mi jousen Deputy CM nan tua apon a hi mi jousen kipon asoh kei ahi ti, kipon asoh kei ahi ni la bol thei imacha um tabang phat kipel ahitan, Pathen in la lampi pi hung gon nan tin, apha phan hung gon nan tin, Kuki nampi hi choisang thotho ding hin. Nangho, popular government, naga sem jeh uva chu, Kuki te kathil tup u, kadei tup u chu, kachan jing ding hi pon, Pathen um thotho nan, Pathen kisong pon, pang un ti min lunglhah nan nei pou ten, kanam mipi ten, Chi sangin hatah in pankhom jou tin, itobang bol leu hen, imasang u hi navah thei dem ti joh hin gel gu khom u tiuvin. Umkhom sese beh hoiten pangkhom u tiuvin, mi musit ahilou le, mi kihouset sah pou ti chu, chomlam kim tah a kahin sei tin, cha chun, ka ponat behseh a deisah talou jeh a, ka seidoh kha um, ka seikhel um leng le, Pathen min in kingaidam u tiuvin na. Tunia video ka ga semdoh thei chu chan chun tan tin, kisei tam nom mong le, kisei tam nom poi, ajeh chu sei tam sa leng jo teng le, ngainom lou tah tah ka seidoh sangin, hichan in chai tang kate. Ahijongle nabon in, ana damsel tauvin.